Ebi bigambirwe aha ishomero rya St Raphael Vocational Secondary School omuri Birinduma Ngarama Bukanga aha mukoro ahu abeebembezi ba disiturikiti Isingiro babaire nibabugana abazaire okuhaajaana aha miringo y'okutunguura eby'obwegyese omu disiturikiti egi. Omwaka gumwe ku nabwo gwahweire, tukabinga abaana ku baareetsire sente twayombeka ekizimbe eki. Omwaka ogwo ekizimbe kyabo hati tuherize kukimanya ngu esente ezi barikuheereza nizibamara titukayenzire kwongyera aha school fees. Abeebembezi bajumiriire omuze gw'abazaire okunyaga ebishare by'amashomero kandi baabeehanangiriza okuta amaani omu kutunguura amashomero g'omu byanga byabo. Master naaba nayenda motivation kandi eishomero nirikorwa ebintu bibiri, motivation ya master na n'omwana. Motivation kimanyisa ngu wakora aha teachers welfare na welfare y'omwana, abaana na ba master nibashemererwa kandi nabo bonka ku bakushemererwa joy egi bagita omu baana. Twine challenge abazaire kubakuheza kuhurira ngu eishomero nerya gavumenti buri kimwe kyona kyaza kukorwa gavumenti reebwa ngu omwoga gw'okushomesa abeegi nogwa abazaire hamwe na gavumenti boona hamwe bakwatanise. Amasomero goona aga Mbarara imwe abakushomesezayo ninga abaine abakushomesezayo mubuuze nti eishomero rya secondary ery'emitwaro 30 riri ku muriije kuribona mwije mungambire. Eishomero ry'emitwaro 30 tiriri? Amashomero gari omu kinaana, 7, 6 kugaruka ahaiguru. Kwonka iwe eishomero rya St Raphael emitwaro 3 nazo obundi omuzaire wakwata wasinyaga kandi okaaba noyetegerekana na headmaster. Hoona omu rukiiko oru, batemire empenda oku bakubaasa kutunga amaizi n'amashanyarazi ebirikuteganisa amashomero g'omu disiturikiti y'Isingiro. Kuriya twakagafuna nigaba makye. So administratively twagamba nabo babaasa kukinga payipu eriizooba abakuriya nibafuna amaizi aba umbrella kugira ngu bamanye ngu aha hariho priority ya secondary school, population ni mpango, abaana ni baingi, bashemereire kutunga amaizi ago. Na n'abantu abatwire abandi aba population yakuna nayo etungeho. Ekya kabiri, kuza kuhika omu kyanda eky'okwa 6 n'okwa 7 aba project honorable na chairman bagamba nabo. Kwonka ti nyencakare, kwonka kandi abaana baine kukora ki? Kushoma. So amashanyarazi nigaza kwija, kwonka ti nyencakare. Omugandi abakazi omu disiturikiti ya Rukungiri hamwe na Kanungu nibashaba okuta amaani omu kubikira nyentsya yaabo n'ekigyendererwa ky'okubinga obworo omu maka gaabo. Okushaba oku kuhairweyo Amon Ariyo Tusingwire okuruga omu kitongore kya Women Save obwabaire naashomesa bamwe omu bakazi ahari Palm Royal Hotel omuri Rukungiri Municipality. It starts with an individual, okay? You as an individual, ebyawe nibibanza byatereera, ebya family bitereera, ebya village bitereera, then na n'eihanga naryo ritereera. Okubaasa kwebiikira, okubaasa kubudgetingira eka zaabo, okubaasa kumanaginga entaasya yaabo ei baine ninga shi esente ezi baabaasa kwebiikira. Giving them one on one financial advisory services. Ekyo nikimanyisa okuza omu tube nitubateerera amasimu. Tusingwire ashoboreire ekigyendererwa ky'okutandika kushomesa abakazi aha by'entaasya. Women's Day ekamanyisa ngu na 5 nookora ki? Noozibiika. Na nyenkyakare obone esente ogira ki? Ozibiike. Mbwenu mwebare munonga mugumize mumuramu ogwe. Abakazi nibaija kurugayo naitwe oshange tokutusikaho. Eya one on one abaasa kushoboorora ebizibu byeye, then obaasa kumuhabura kurugirira nk'oku ari ninga embeera ei arimu. So egyo nitugikozesa nka tool kugira ngu buri omwe abaase kuganyirwa omu buheereza. Yo nanka one on one tugiheereza kumara emyaka 2. Bamwe omu bakazi basiimire Women Save ahabw'okuguma nibashomesa ebirikubatunguura. Gashakwa Ruth Nuwamanya hamwe na Dan Basibye.